КъватӀисел хӀукуматалдасан босун, чед, тортха, цоцазул гьурмада чӀвала лъимал, нилъер лъимал. Гьаб жо гьадин балъаргъине, диналъул вацал, шаргӀалда рекъон бегьул, гьаб жо буго кӀудияб, кӀудияб адаб те буго. Унтараб суал буго, диналъул вацал. Гьаб сагӀатцин дол Сириялда рукӀарал гӀолохъабаде цӀехехъо. Лъимал дора кагъат ккуна ругилан, куне жо гьечӀо. Лаб обычный кагъат босе босун кванал. Мусоралъул ракьанда вугев чияс абула, таргьа ханждал батанила, диналъул вац, мусоралда. Доб Аллагьас цо басралъи тӀаде тӀамун гурони, диналъул вацал, мукӀурлъуларогун лъун руго нилъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا من طيبات, нужеца кванайила Аллагьас кьураб ризкъи, واعملوا صالحا, нужеца лъикӀлъиги гьабейила. Кванай, мисалалъе, жиндирго адабал ругеб жо буго кванай, квен кванай. Цинги гъоб гӀемер цӀехолеб суал букӀуна, дуда кваназегӀаги лъалищила. Цинги доб кванаде, добаса кӀалдиб гьарагӀанасеб жо кӀалдибги къазе гьабун, бащдабги чӀамун, добги къулчӀун, цинги доб жо гуро шаргӀалда данде кколеб къагӀида. Кванил жиндирго хасаб адаб буго кванил. ТӀоцебесеб ният букӀине ккола кваналде цебе, доб кванараб квеналъгун гӀибадат гьабизе, гӀелму цӀализе къуват букӀине. Додинаб ният гьечӀогун кванадараб жо доб щиб хадуб лъабилеб? Цинги доб гӀалхуде биччараб, гӀалхуде биччарабилаги абиларо, цо кӀалцӀуде тӀаде ккараб хӀайван гӀадилан кванадизе чи рекъон букӀунаро. Додин кванаданани, долда релълъараб последствиеги букӀуна чиясул. ТӀоцебесеб иргалда ният, бацӀцӀадаб ният букӀине ккола кваназе гӀодов ккараб мехалъ. Гьаб ахираталъе жо, гӀелму цӀализе, гӀамал гьабизе, хӀатта нилъеца хъизан хьихьизе, жинда рухӀ букӀине, хӀалтӀизе кӀвезе квананиги ахираталъул ният буго. Ищун кӀвар кьезе кколеб жо. ХӀатта аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الرجل ليؤجر حتى في لقمة يرفعها إلى فيه وإلى في امرأته». Доб чиясе кири щолилаха кванадиялъулъ, гьадас борхараб лукъма, аб кванил лукъма, дос жиндирго кӀалдиб лъолебги, жиндир хъизаналъул кӀалдиб лъолебги. Дол хъизан кванадизабизеги гьадалъуцин досие кири щолеб. Мисалалъе, цо чи хӀалтӀун, магӀишатги босун, рокъов вачӀун гьас тӀалаб гьабураб жо буго, живго кванаданиги, дой кваназаваниги. Доб адабги цӀунун, долъул къагӀидаги цӀунун гьабунани бугеб жо буго доб. Цин цо-цо чи, цо-цойилав ларо гӀемерисеб жо кванаде букӀуна, кванидаса лаззат босиялъе гӀоло. Цинги просто доб, долъгун доб квенги кванан лъикӀлъи гьабизе дозул настройгоги букӀунароха, просто цо кванан татуялъе гӀоло кванатула гӀемерав чи. Цинги цо хасаб агьлу букӀуна гьединаб. Цинги доб кванадулев чияс цӀунизе кколел адабалги рукӀуна, жого отдельно гӀодов кӀананиги, тӀоцебесеб иргалда квен ккола бацӀцӀадаб, хӀалалаб букӀине, цинги жинде щвараб, магӀишат гьабураб рахъ бацӀцӀадаб букӀине ккола. Щайин абунани, Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل». Ле, иман лъурал гӀадамалила абураб буго. Нужеца кванагейила нужер цоцазда гьоркьоб бугеб ризкъи батӀулаб къагӀидал. Гуккун рукӀа, хӀинкъизабун рукӀа, махинациял гьарун рукӀа, риба гьабун букӀа, киниса бугонаниги щун, додин квене нилъее гьукъун буго дун. Цинги гӀемер чияс кӀвар кьолареб жоги буго доб, додин щвараб жо, цебе батараб къагӀидалда кванала дос доб, бацӀцӀадаб букӀине ккола. Кверал чури буго тӀоцебесеб ирга, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الوضوء قبل الطعام ينفي الفقر». Кваналалде кверал чуранани, Аллагьас факъирлъи бацӀцӀунила, «وبعده ينفي اللمم», цинги дода хадур кверал чунанани, цинги цо гӀиси-бикъинаб мунагьги чурулилаха чияс. Суннат цӀунаравлъунги вукӀинарищха? Суннат цӀуни тӀоцебесеб иргалда. РацӀцӀун хӀебтӀулищилаани, рацӀцӀун хӀеб цо чара гьечӀолъиялда гурони рацӀцӀун лъикӀ гьечӀо дол, чуризе ккола кверал кваналде. Чурараб мехалъ доб салфеткида рацӀцӀинецин лъикӀ гьечӀо, доб чурухъеги тун, додин кваназе лъикӀаб буго, квералги чурун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда тӀад лъолаан квен, додин нилъер столал рукӀуна, ха, батӀаго столалда нахъ кванайги гьукъараб жо гьечӀо, амма хьван кванадизе лъикӀаб гьечӀо. Хьван кванаданани, нилъер доб хьван кванадиялъ гӀемераб квен уна чохьоне. ГӀемер кванадизе беццараб гьечӀо. Аварагасдаса хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе баккараб жо бугила доб чехь цӀезабиги, цинги дол столалгиха. Доб гӀодов кӀунеб мехалъ, берцин гӀодов кӀине ккола доб, накабада гӀодов кӀунги, доб нако борхун гӀодов кӀунгиха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединлъидал гӀодов кӀунев вукӀарав. «لا آكل متكئا», илан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив хьван кваналарила, жив лагъ вугила, жив лагъ кваналев гӀадин кваназеги вугила, жив лагъ гӀодов кӀунев гӀадин гӀодов кӀинеги вугила. Цоги ният аб буго, ният щиб гьаб адаб буго, нилъеца тӀоцебе бицараб гӀадин, доб кваналеб жоялдалъун Аллагьасе гӀибадат гьабизе къуват бачӀине ният букӀине ккола. Цинги анлъали адаб буго, бугеб жоялда рази вукӀине ккола, бугеб кванида, цинги доб данде жо кьейила, цинги тӀаде кьейила, додинал жал гьари лъикӀаб гьечӀо. «بل من كرامة الخبز», ила буго, «ألا ينتظر به الأدمة», чадил адабадасан бугила, чед цебе лъуни данде жоялъухъ балагьичӀогон чӀей. Гьалабе чадил. Нилъеца гьабсагӀат чедги кьун танани, кӀудияб питна абуларо къо. Гьединго доб, وعلى عبادة وكل доб мисалалъе доб квен цебе лъураб мехалъ, доб квенги бугонани, какие заманги щун бугонани, хӀатта доб кванадейила буго хадуб как баз. Мисалалъе, цо обстановкаби рукӀуна батӀа-батӀа, цо жамагӀат гӀодоб кӀун букӀуна, кваназе квен бахъула букӀуна. Гъо гьоркьов вукӀуна квеш цӀодорав цояв, цинги питна абула, рахъайила как базейилан ваха. Цинги гъодинаб обстановкалда гьоркьовцин кванадун, цинги как бан лъикӀабго бахъула бугелъул квен. ХӀадур буго сахаб жо, гьал рачӀинелде цӀоролаго. Цинги гъоб квен гьабурал чагӀазеги, гъозиеги бокьулелъул гъоб, ал кунеца, цо жедеца цебе лъураб хӀалда берцин квине, гьел цинги гъодинаб обстановкалда. А так, доб квен нахъе бахъиялдалъун кинаб бугониги зарал кколареб бугонаницин как балилаги буго ГӀумар асхӀабасул рагӀи, разияллагьу гӀангьу. Кинаб бугониги квен какилар цебе лъураб, какизе рекъарабги гьечӀо, бокьичӀони кваначӀогон те, Доб квен каки аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квеш гьукъараб жо буго. Цинги какизе бегьулар. Нилъер гӀадат гьечӀеб, мисалалъе, доб хъизаналъ квен гьабураб мехалъ, доб кванида рикӀаризе бокьула цо-цо чияс. Я эбелалъ гьабураб кванида викӀарула чи. Цинги доб жо буго кутакалда адаб те, бокьичӀони квинчӀон теха, бокьани кванай. Гьал жал руго кванил, жибго доб кваназе кканани гьаризе кколел адабалха. Гьанчи жибго чедалъул, мисалалъе, адаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьечӀеха хӀадисалда абула: «Акримул хубзайил». Нужеца чед тӀадегӀан гьабейила. Гьанчи даже столалда лъолеб мехалъ, доб чед лъолеб доб посуда, цинги доб дагьаб борхатаб букӀине лъикӀаб буго долда тӀад лъезе чед. Доб цоги кванидаса борхатабизеха. Нилъеца цоги бицана доб чадил, доб чед цебе лъураб мехалъ цоги жоялъухъ балагьун чӀечӀогун жибго чед квине адабалъан бугила доб. Данде жо доде кьуни кьела, кьечӀони кьечӀогун додинго квинеха. Доб чед кигӀан, мисалалъе босанани, нилъер гьабсагӀат гьаб заманалда бичӀчӀинабеха, жибго чедги кванан, лъималазда бичӀчӀунарелъул, жибго чедги кванан чи кинила вукӀун, чӀахӀияцаги абула букӀунаб жо. Амма нилъеда лъай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, леб чадил, леб чедги кванан, нилъеца кунабги чед. Гьебги нилъер гӀадин цӀалкӀараб, хъахӀ гьабураб гуребха, гьаб лъиялда хинараб цӀалкӀичӀеб, лагъаб чед лъабго къоялъ тӀатӀала аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо нухалъ щвечӀо. Цо нухалъ жибго гьеб чедги кванан, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чехь цӀунечӀо. Нилъер гьаб сагӀаталда гьадилан нилъеца кинабли тукабада цӀун бугеб чедха. Цо нухалъ цӀунечӀо чехь. Нилъедаса, мисалалъе, хириял гӀадамалги гьеб чед щвечӀогон, гӀемер чи цӀакъ гӀакъубаялда рукӀана. ХӀатта, мисалалъе, доб аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо асхӀабасул васас абун буго, нужер заманалда рукӀараанила, жидеца пуланаб, жидецаги гьабилаанин, жидецаги гьабилаанин абун буго. Абу Гьурайратищ вукӀарав, разияллагьу гӀангьу, дида гьанчи цӀар ракӀалда гьечӀо. Дос абула буго доб, дуца гьедин абугейилан буго васасде. Доб хандакъалъул къо букӀун буго доб. Аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жидеде абунила, дол къурайшиязул рахъалъе щивин инев разведкалъ. Доб букӀанила гьуриги бугеб, квачараб сордо. Жидеца цониги чи тӀаде вахъинчӀилан буго, ракъоца рахъине кӀоларогоха. АсхӀабзабиги нилъги щалха ругел, диналъул вацал, доб ракъи, лаб чедги щвечӀогон, гьаб нилъеца адаб цӀунуларебха. Лададина гӀакъуба бихьун буго дозда. Цо сордоялъ ГӀумар асхӀаб вахъун вуго къватӀиве, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб вуго Фарукъ, исламалда хӀакъалдаги битӀаралги гьоркьоб батӀалъи гьабулевха Фарукъ. Вакъун. Гъосда хадув Абу Бакар асхӀаб вахъун вуго, гъос гьикъун буго, Абу Бакар асхӀабас абун буго гъосде, мун щаян вахъарав къватӀивейилан буго. Гьеб мун къватӀиве вахъараб жоялъ вахъан жо ракъунха, квине жо гьечӀо гьоркьоб. Гъосдаго хадув авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, къаси къватӀиве вахъун вуго. Цинги лъабавго ун вуго Абу Айюбул Ансариясул доре. Абу Айюбул Ансарияс дозие гьоболлъи гьабун буго дос. Доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъобаса цо панкъги, панкъалда гьоркьоб цо данде жоги лъун, Абу Айюбул Ансариясухъе кьун вуго. Керен, Аб жиндир яс ФатӀиматие кьейинаб, лъабго сутка бугин, долъул расги квине жо гьечӀо, лъабго сутка. Гьададилан, диналъул вацал, додин хириял гӀадамазеги гьаб чед квине щвечӀо. Дозул чехьалъ цӀечӀо гьаб жакъа нилъеца хӀатӀикь мерхьун абгеб чадил. Хал гьабе нужеца, диналъул вацал. Дой ФатӀимат йиго, доб ахираталда дол руччабазда гьоркьой сайидат рикӀкӀинеги, аварагас гьедин абурайго дой ФатӀимат. Гьадазе щвечӀо гьаб чед, берцин квинеха. Жакъа нилъеца чадил щиб хӀурмат гьабула бугеб? Кванил гьечӀин нилъеца цо дагьал адабал рицана кваналаго. Чед хӀатӀикь мерхьейила, мусоралде реххейила, диналъул вацал. Гьал гӀадамазул бетӀер сверун бугеби. Мусоралъул ракьанда вугев чияс абула, таргьа ханждал батанила, диналъул вац, мусоралда. Доб Аллагьас цо басралъи тӀаде тӀамун гурони, диналъул вацал, мукӀурлъуларогун лъун руго нилъ. Нухасан рилълъанхъун рачӀинаго, диналъул вацал, нухаде щван букӀуна тукадаса росарал кунел жал, чипсалила, щвараб жоха. Лагъаб жо, диналъул вацал, нилъер лъималаца гуреб гьабула бугеб. Рахъун чӀун кванаде гьеб адабалъанищ бугеб? Нилъер лъимал гьенир эбел-инсуца малъичӀогон, рахъунги чӀун кванаде. Дой Къой Асма, Абу Бакар асхӀабасул яс, разияллагьу гӀангьу, долда ракъи бихьараб куц. Дол асхӀабзабазда ракъи бихьараб куц. Гъазаваталъ ун руго дол асхӀабзаби. Доб гъазаваталде цӀар гьечӀо ракӀалде бачӀина, цо-цо чамасдак квине доб жо гьечӀун, цӀункӀун добгун, чамали къо борчӀун буго дос, квине жо гьечӀо. Нилъехъе ислам щвезабизеха, диналъул вацал. Нилъехъе ислам щвезабизе. Доб АхӀулгохӀда рукӀарал дов имамасул къиса киназдаго лъала. 18 мугь белъинчӀеб. Дол лъималазул дозул дабалда бидухъран рукӀунаанила доб хенезе рес букӀунар доб лъалда кванаха. Чед гьечӀого. Гьаб акримул хубза, гьаб чед тӀадегӀан гьабейила абураб жо, диналъул вац, чадил адаб гьабейила абураб жо, нилъеца киреги балагьун тун ругеб дида бичӀчӀун гьечӀо. ХӀатта нилъер цо-цо дол къватӀисел хӀукуматалдасан босун чед, тортха, цоцазул гьурмада чӀвала лъимал, нилъер лъимал. Гьаб жо гьадин балъаргъине, диналъул вацал, шаргӀалда рекъон бегьул, гьаб жо буго кӀудияб, кӀудияб адаб те буго. Унтараб суал буго, диналъул вацал. Нилъерго лъималаде, диналъул вацал, ругьун гьарехъо гӀодоса ричӀчӀи босун, чед бищун, батӀаго хӀайваналъе кьезе бегьулелъул. Мусоралде ханжу балаго, диналъул вацал, мусоралде чед рехулаго, дол сундул хӀакъалъулъ ургъула рукӀунел. ГьабсагӀатцин дол Сириялда рукӀарал гӀолохъабаде цӀехехъо. Лъимал дора кагъат ккуна ругилан, куне жо гьечӀо. Лаб обычный кагъат босе босун кванал. Дора рукӀарал цо-цо гӀолохъабада магӀу кквезе кӀоларохъо доба бугеб картиналъ. ГьабсагӀат бугеб жо бугеб. Нилъанир хӀатӀикь чед мерхьуна, мусоралде чед бала, цоцазул гьурмада тортал седола, рикъзи балъаргъун. Гьелъ, диналъул вацал, доб Сириялъул гуребги, доб гьабсагӀат Палестинаялъухъ балайхъо нуж. Гьекъезе лъин гьечӀого. Нилъер росулъ ругел гӀолохъаби, ГьабсагӀат дора рагъила ругел Украиналда. Ладаз бачӀунаха звонить гьабун. Какие чуриялъул гури вопрос бугеб. Гьекъезе лъим гӀоларила, доб передовоялдаги ун, доб кьогьолеб жоялъ нахъеги риччаларогун, доз бачӀуна таяммумалъул суалал цӀехун. Таяммум гьабизе как базе кколелъул, гьекъезе лъим гьечӀо. Гьададин гӀакъубалда цо халкъ буго, нилъ малакь чед мерхьуна. Гьадинаб жоялда ургъизе ккола, диналъул вацал. Лъималаде абе, мадугьалзабаде абе, ругьун гьаре, багейин. Гьагъаб гӀадат, диналъул вацал, гьанчи нилъер баккун бугеб, дол къватӀисел хӀукуматалдасаги босун, цо чиясул день рождения гьабулайлаги абун, досу гьурмада торт чӀван, релъанхъун, балъаргъун. Гьадаб жо ккун батанани, нилъее цо гьадингойин тӀаса-масахъа инего, доб унаро гьадинго. Щайин абунани, доб чед нилъер хирияв аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀорцӀинегӀан квине щвараб жо гуро, асхӀабзабаца квараб жо гуро. ЩвечӀого. Нилъедаса, нилъ доздаса лъикӀал рукӀун кьураб жо гуреб гьаб нилъее, нилъер хӀал бихьизе кьураб жо буго. Аллагьас нилъ гьареги хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьулел, мекъаб жо мекъаблъунги бихьулел. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.